Yián ekkán kaháni, ze kahánigan fúnile zóre dui sukór faní. Ei kahánigan uggúa maiyafuar edde añár. Maiyafua uwá ikká dikká has goittó. Foñtóttu naití zaite fottí din maiyafua loi dahá óito. Aitté zaite dahá óito añárar. Kintu honódin hoziya fozzar noóito. Éndila mazé 5-6 mac soli giyói. Hóthat mazé eddin maiyafua uwáre aññí hoóidde, "Añáttu tuáñre bicí cúndor lage, añáttu tuáñre bicí ador lage. Tuñí añár zibon sáñti óna." Éndila hoiyóre aññí maiyafua uwáre hotágan hoiyí. Ótukkúnor mazé maiyafuaye hoódde, "Añáttun tuáñre bicí fosóndo óiye, añáttun tuáñre bicí ador lage. Aññí tuáñre mon kúli hoói nofarir." Éndila hoiyóre maiyafua uwáye hotágan hoiyé. Hotágan hoónor fore maiyafua uwá hóthat mazé giyói. Tarfoddin maiyafua uwá hamottún aiyér. Maiyafua uwáre aññí zaiyóre hoóidde, "Aññí tuáñre honóttot nodekí. Aññí tuáñre ciríf nekar uottí deikkí dé. Aññí tuáñre nekar uottí deikkí dé, tuáñr loi muhábbot gorí felaiyí dé. Tuñí añár zibon sáñti óna." Aññí maiyafua uwáre abar hotágan hoiyí. Hotá yían hoónor fore maiyafua uwáye añáre cóndo goríyoré honó hotár juab nodiyóre giyói. Maiyafua uwáye kiyólla juab nodedde bóli hoilé, maiyafua uwá ikká dikká has gorédde maiyafua. Ar maiyafua uwáttu bafóiye mara giyé. Éndila hoiyóre maiyafua uwáye dhoraiyóre añáre juab noder. Foroddin maiyafua uwáre aññí abar lot faiyí. Boóut acá loi zaiyóre maiyafua uwáre abar hoóidde, "Tuñí añáre éndila gúrai gúrai hodin lakíba? Tuáñlla bóli aññí rastar mazé folonná nogiyói. Tuñí meérbani goríyoré añáre juabfán di do." Maiyafua uwá boóut din émmikka saái accíl. Tarfore maiyafuaye juab dedde, "Tuñí añáre muhábbot hodin cíkaiyóre, honó félai zaiba góni?" Tohón aññí maiyafua uwáre hoóidde, "Tuñí añáre félai zailé zaigói faribá dé, aññí tuáñre honóttot félai nozaiyúm." Tohón aññí maiyafua uwáre abar hoóidde, "Añár hóyat fúrai zaigói faribó dé, tuáñlla bóli añár muhábbot honóttot fúrai nofaribó." Tarfore maiyafua uwáye juab dedde, "Accá, thík asé, aññí razi así." Éndila hoiyóre áñciyóre maiyafua uwáye hotágan hoiyé. Maiyafua uwáye áñciyóre hotágan hoónor fore giyói. Zoonor fore 5 din baade maiyafua uwáye añáre koól gorí hoódde, "Tuñí ekkána gorí añár lói dahá goró, añáttu kissú tuáñr lói zoruli hotá asé." Éndila hoiyóre maiyafua uwáye hotágan añáre hoiyé. Hotágan hoónor fore aññí giyí. Aññí zoonor fore céc mec fáinal óigiyoi dé tukkúnor mazé maiyafuar edde añár hódin mobáilor mazé sóbi aiccíl. É sóbigín maiyafua uwáye añáttu mobáilot loiyóre dhilét gorí diyé. Dhilét gorónor fore añár dui sukór faní giyói. Sóbi bídiyo ín dhilét gorónor fore maiyafua añár lói ehór hotá nohoiyóre góror mazé giyói. Yárfor aññí górot aigiyói. Tói añár kahánigan óilde uddúr, añár boicór mazé aññí honó maiyafuar lói prem firíti hodin nogorí, jas uggúa maiyafuar lói aññí dilottú bicí muhábbot goijjílam. É maiyafua uwá laáste aiyóre añáre daga di giyói. Añár 18 bosór boic óiye dé, honó maiyafuare aññí sóge sóge edde no saái. Zaré néki sailám, íbayó añáre daga di giyói. Afsus. দেখিলে পরাণ পড়ে।